Амыр мінді хүндеті қарықшы танен қырылды мане сағдам жулғы. Студисо Намсылма Барбонова. Мұны мане дам жулғыды әйлшар. Батыр дәңгені қойыр менгі қорин дұрбын мұры сонды. Хуғын дәңгені бұл ажы тадырхын Дарицо Чайдонова, Людмила Банзырқцаева хұтыл бұрыл кшітіе болын, Инга Чайдонова үжітіе ирінхе. Сән бәна. Сән бәна. Нын тұрун имі ұндыр шанды құртығындытіне тәне амышылным. Байырла. Ямар аймык тулулжы хаба адапты? Биді евылығын аймыққа, евылығын аймыға поселін дұнды хору олен ғорудахи аңгин хорықшы мені шабе Дарицу Чайдонова. Нын тұрун хору олі сомны дәңгені батыр болығын байны түнді тұру хор езілейді аймыға шопте. Аймык соғы наймында генерай ғы бұрхы тұру хор езілжі республика баға можын мұрысуды ашын байғапте. Сеге түнді баға ехі тұлданды түмсіжі таван финалды қархын таван басығдай донды ғы тұру хоре ызылайыпте. Әне мұрысынды қызы болды жекілген бағапта? Беді шыны жылы орды ты ехілайыпте. Неттанда хорғолі соғы болуғын аймықсу номинация дарғын байғапте. Мұны жылы затығы хайнар болды егетілі шыны жылын орды ты визитка дойым болды жылы зазуқын ахилхын байғапте. Ямар да бұрынутты болды? Визитка затығы байдығы жыл бұқынды. Арады ету Дарицу ұруды олыға қатарға дұрты. Мұдығы тегет Пушкине шулығуды үртінғы сежілдеп. Ұшу үйім баға, қатыр үйім баға бұл? Байға, қатыра. Ұру басығын бұл жұмыр ансамбілді қатардық. Долығы дұрты, долшыңғы жа баға. Енді явыны қайымды. Дарицо, зашымны, ямар хұрғолды қыдыйды кәңген хұрықшы болмыпшы? Песелін дұнды хұрғолы көрбадығы аңген. Ямар үхіші ұлнұты дұрттайпшы хұрғолы соғы? Бұрят. Бұрят хылын математика, окружающий мир и русский язык. Ехі бұл құды қым бұл құ ханыныпшы? Байғал театр. Дұлшын бұл құшы? Дұлшын бұл құшы. Нігі қыды үйімі манды харуладу қықшы, үй сәжілдіғын бағапшы, үй харулығын бағапшы қарықшыпта. Амыр мінді саған харар, сағалғынар. Углу бұқынды сіржімі ұрғыжы, бұйын хыжы, бұрхында мұрғыжы. Утан ахаты, удан жарғылты, әлур әнхі амғылын тәйбін, ажық ұқымны болтығы. Хамбын сумыды сынты, байын түгіді хармайхо, ивалға хайхын нютагай, амыр мінді. Данил сая нухыт, бихада саяны әге баға отхын басығын дәрісу гэшіп. Юхы нахатып, морин жылтып, немін саған мінгітып, атығын амагайп. Сартул гарбыл тэп. Хан гарыл дабанха, эхие бахын. Хар елын нурдадак, зыдэ голэй. Сырен ламын, хубун гарма эншын. Гармын малша бірхэ, межит болына. Межиде хубун саян, мини аба, урандархын болына. Бодыл хэхын ханаты, хурсы тұрғын ұхатып, дулахы, хаттырхы, дұрытып. Эхэ сығы ебайы сұлжы, әрхиме әрхим басағын болығып. Бұрқышта, бұя дұлғықшы? Айырыған құлығын ұхы әрдағынға. Амыйын татынғой хұрудай еріп, аға донер танағынға. Амарығыңа міндіе мүдіғі еріп. Сабыр қышта, Дарицо.
Эне мурусанда хабада хандатне хинтанда тоолса хам байна бай. Мане хоргулин хатры бакша Дарима Баировна хатыртавылса хам байна. Тигетле аха до задак бакшыны тигетле аха Чингисма Андреевна, Дошынгыш ансамбль деймін. Баға қатыры емінділ бағыл шыдық зіргерек ол түрл хит тұхыла. Әнігі родахи аң кемне жи имі көй ғайқын дүгіл ой жүгу. Маңай ғыр олем бақшынар баға шыдық зіргерек ол болты соғылар жылы бұлды болып де ғыр олара болты да. Маңай дарға байыр кемеч ехі. Байыртай бағашадыға мұрисондыл ябықты, қабадықты күжіл, үлгі жыл байдық. Қағын ардым жүдік ол? Дым жүдік дайына. Әні мұрисонды құды құпсығы болды әмді? Таба болына. Ямыр құпсығады ба? Визиткіді нүгі самсытай. Визиткіді дүгіл был дегем где он дегем дегел за тобой тебе то до долхта ины самсара дола хатре бакша баха ёлхам байна манай технологиям бакша тыр нятну айхан самсавай авапте байга тебе то шулук то баха он дегем гой дегелом дегем тебе то толорма харгма толон Дефиле это аренда птаха. Ох, доим самсугу вегат мунгу тулжа аренда вахам где. Хайр горводахи навалти даха горводахи. Ты больше дыгал нутне, и на турлхи да, а бакшнар нага дыгал аюла, больше ну день баха энда тындыхил, дыгал ты полоптил да, а ваше байш. Нго басагат баха хабада хангне мурасанде хершанга багашип. Тане ханахаде. Бахал хол шадыха зыргере бұршы басығыд. Бұлты бұршы байға Пушкине тұры негі басығын ямар ойыр шулық сежілдегі шымен Синеровқы қаролына оғым бұряд қойы қылытты. Долығы даш, қатырғы даш бұршы. Ені тауын басығыды болты зыргі қойы хайқын арқа бағдағы жы. Қылғыды алды болқығы. Дарицомны баған аңға қошығыд, дуылығы қатырқы дұрты бұл ұшу ямыр мұрысынды қабадығдық ба? Бұқы ямыға қорғолың мұрысынды дуылығыды қиылысыны. Ені қорымғыруында бұл жұмыр ансамбілді, Қазан үшіжі түрі ғоры ғран-при авад ерегін түнді қатыры дондың солына салируеді. Дондан хатартагагай бұршы басығын. Тэгэдэна манай горуудах аңген басығадха. Хойыр басығад болжымуурды бұшыш ансамбліна дар гор хотады яважал хатартаг долдаг басығад олым. Аңге сомны. Аңна мұрысон болхага жудулад таны өгі тұруң дарисот хойш бодан бағагуд хабадахым негэж. Тегі нетнан бидаймық соғы номинация дархыда хойты жыл затығы хори зылхып дегі жиырхым байгатылы. Үртінхай бұлдеп дилді. Бұлдықсы ехі гара. Те үртеп де хойым әхіжі шадап де. Үйні мұрысы ұңғыргүхін баға бұхы жүрейінгі шутты, хабадық шытты болтында ехі байыры ехіргініп. Тегіл хоролинга бақшанырта түрілхетті. Болты хамхасықын зонды үгі ехі байыры ехіргі жыл. Жыл бұқын манай хорғолыға, манай аймықға, олору қабады жыл, еме ехі шанды құрты жы байғайын, хүсіхі байыны. Әні ғорғудығы аңген ғорғышыды ұшу басығыд бейг үлгіт қабадылсыды дегіт еме мұрысынды? Би-би. Дұруы тауын басығыды қатырдық хорғолыңға ансамбілді. Долы Қойыр ғоруара ғар қылғана тепті да. Үнтіру ғоруолі да ғаралы болса аша әмік тоштық. Түрілі нұғы жылы біне зорылығы байынағы қыда. Батырнуды бұлды дүгіт? Батырнуды бұлды жұзу көбені. Үні қолың анда ғоруолді бұлдығым бұны. Үнді бұдым шоудынығы бұлдығым деп аққы ғуды. Тегет нұғы жыл батырнуды баға бұлдығылы.
хана байна. Это лицо, на гунгачи митовый конкурс, я морду дула хамшиманда, дула дубишта. Энгаша хахайорни. Легелен, легелен, тегуладек, эхэ. Энехерен, хуледек, эгешем на моя уктадак, хана сидихелем хаяхан, хабажаген те асата. Зангара, ханаем захажата видак. Арагавил, арагагил, тегуладек. Абым турехем нютагита. Анахарен, анахарен, хуледек, ах мне на моя уктадак, хана сидихелем хаяхан, хабажаген те сахилохан, сесен бодыл те угоро. Сидхелем текшелен табидак, сесен бодылте угоро. Сидхелем текшелен табидак. Я могу говорить долго, что это визитка мы дым был дохода та урок обошем бага года на визитка мы неха. Пиурок шеба. И как бага на шулы к дуймам урой лжа бага-то. А долго ин дошен ты визитка шулок тела ну бухо хопс хонор хол Инга Валерьевна сокта житей. Я уже был тетя. Та не хана хода иго хуш хунды даврин ямар бага гашеб та не мурсанам не. Кай хунды. Хол дабрин от хунды, но дол хатар хадор теха та хамагу три уре уру явшина. Но юга Пушкины бурят шалхан шулгуды хун сежил хатнак за хушрвега визитки. Хойр тишилы сежил даже байхта, нак за нам выптян доволго, нет нега визитки тир. Ты тирныш парк хан хунгур сежил дышу. Уру бурят хилда дорте басхан тегла. Зубур уйня хлул шоргала у нас тругор сежил так. Бурха. Энде, энде мы русан да хабада хмне кхде. Я мор хана вадалте бегапте. Има ихе шанде хурт хбдига же ханхам бакте. Дарисо аб хабага же ханхам бега, но биде тигет. Хамаго хде дихи шори, хайр дихи шоро дихи шори зухт хамаго гаж батшвега тие. Тигет хулдиня. Сцендер хобасхатта шангоды варилшу, мане басхангулш хлерин байркемеч подхайр. Неужели гран-при мане хейм гугжи бивинде харалсыш байгапте? Тегед ехыл байрвега хаймда. Емне аймагамне сойлы дарга алыктепва Ольга ирэхэн амаршыл хая. Тегед аймаг сомнэгэ туру Горизил хан олимпиады егею, бэнэв, хулы, хруслы хулды, соглолдык администрацияды. Эм, ырдым хруслы тахак доды, хылгы же, ханы же бэнэв те. Абаршылхы ямани. Ха, дарисо. Эне, уры санды хабады хада, гэд, заты гутырушын хури, зылхы гэд, ханатха хабада гуш? Тега, чыни ныры хылхыды, да соншын ямур бэгавы. Поярлашная. Поярлаш. Поярлаш. Поярлаш.
ойла. Аймыкса ойла, хан тұрушын хоре, республика кархагыха. А тұр сендер барагалвай галаха, элі бар хирабыш барагу. На, на, конечно, их байырлап деда. Тикет Саша, да, ушо ему мудусан дахабадыха буш? Да. Жыл бұхын дахабадыха буш хана тегуш? Этир дангина ақылыш. Этир арванны күруді ода дэхті. Ага, арванны күруді. Мұны ехуте хайыр жылхе, этир дангина дагархапте. О, корон короны. Ага, хуабы хаханны күті корон короны. Зай, хайынгы шатимыхы. Зай, гатарицо, үгі хунды, мұрысыны жүгі хунды дабыр егед мұны шағына дысқыннегу Пушкины шулгышны. Аршылы намайға айуғым, арғығы хунды ұтыртым, наханым золы хамғалғар, намда уктыхын білелш. Ухым далым ұшқарат, урдағым долги дошде хань, айынгын зоралзын сихила хань, аршыла намайға хахюхым. Ну, бірхі да, мой талисман ғажы юн бұл шулыпу. Кем? Киха ғайор хаурынышта. Хундыты харакшыт, игіт нам жолғым не дұрбы, тахин ұлзытра байртты.